Enorm. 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 Jobb. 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 Besök. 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 Schema. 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 Räkna. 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 Tå. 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 Familj. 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 Sitta. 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 Björn. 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 Enorm. Enorm. Jobb. Jobb. Besök. Besök. Schema. Schema. Hatt. Hatt. Räkna. Räkna. Tå. Tå. Familj. Familj. Sitta. Sitta. Björn. Björn. Kniv. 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 Golv. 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 Smutsig. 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 Slips. Slips. Slips.
slips. Farfar. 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 Hund. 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 Brorsan. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Lektion. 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 Simma. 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 Kniv. Kniv. Golv. Golv. Smutsig. Smutsig. Slips. Slips. Farfar. Farfar. Hund. Hund. Brorsan. Brorsan. Känna till. Känna till. Lektion. Lektion. Simma. Simma. Dotter. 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 Vita. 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 Fläsk. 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 Mjölk. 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 Sväng. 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 Söt. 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 Socker. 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 Fjäril. Fjäril.
Fjäril. Fjäril. Fabrik. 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 Lim. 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 Dotter. Dotter. Vita. Vita. Fläsk. Fläsk. Mjölk. Mjölk. Sväng. Sväng. Söt. Söt. Socker. Socker. Fjäril. Fjäril. Fabrik. Fabrik. Lim. Lim. Lyssna. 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 Lätt. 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 Smörgås. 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 Resten. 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 Äpple. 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 Häftigt. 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 Äta. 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 Ägg. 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 Sjunga. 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 Gris. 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 Lyssna. Lyssna. Lätt. Lätt. Smörgås.
Smörgås. Resten. Resten. Äpple. Äpple. Häftigt. Häftigt. Äta. Äta. Ägg. Ägg. Sjunga. Sjunga. Gris. Gris. Mot. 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 Kontrollera. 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 Lärare. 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 Spela. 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 Ljuv. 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 Lögn. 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 Sköldpadda. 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 Fråga. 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 Äta. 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 Skrika. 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 Mot. Mot. Kontrollera. Kontrollera. Lärare. Lärare. Spela. Spela. Ljuv. Ljuv. Lögn. Lögn. Sköldpadda. Sköldpadda. Fråga. Fråga. Äta. Äta. Skrika. Skrika.
ansikte, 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 mycket, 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 mycket. Kropp, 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 kropp. Chef, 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 chef. Njut av, njut av, njut av, njut av. Runda, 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 runda. Hitta, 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 hitta. Par, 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 par. Klassrum, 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 klassrum. Get, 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 get. Ansikte, ansikte, mycket, mycket, kropp, kropp, chef, chef. Njut av, njut av. Runda, runda. Hitta, hitta. Par, par. Klassrum, klassrum. Get, get. Hata, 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 hata. Koka upp, koka upp, koka upp, koka upp. Delfin, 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 delfin. Tacka, tacka, tacka,
Tacka. Sax. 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 Go. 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 Sjuk. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Gaffel. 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 Skrivbord. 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 Hata. Hata. Koka upp. Koka upp. Delfin. Delfin. Tacka. Tacka. Sax. Sax. Go. Go. Sjuk. Sjuk. Ha på sig. Ha på sig. Gaffel. Gaffel. Skrivbord. Skrivbord. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Sova. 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 Kort. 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 Grå. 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 Hög. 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 Dörr. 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 Långsam. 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 Kontanter. Kontanter.
Kontanter. Kontanter. Samla. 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 Orm. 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 Ha sönder. Ha sönder. Sova. Sova. Kort. Kort. Grå. Grå. Hög. Hög. Dörr. Dörr. Långsam. Långsam. Kontanter. Kontanter. Samla. Samla. Orm. Orm. Räv. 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 Efter. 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 Rädsla. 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 Leende. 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 Baseball. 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 Ful. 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 Muskel. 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 Tå. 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 Volleyboll. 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 Måltid. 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 Räv. Räv. Efter. Efter. Rädsla.
Rädsla. Leende. Leende. Baseball. Baseball. Ful. Ful. Muskel. Muskel. Tå. Tå. Volleyboll. Volleyboll. Måltid. Måltid. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Blåsa. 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 På. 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 Fängelse. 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 Farbror. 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 Ha. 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 Byxor. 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 Katt. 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 Steg. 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 Kör. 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 Lära sig. Lära sig. Blåsa. Blåsa. På. På. Fängelse. Fängelse. Farbror. Farbror. Ha. Ha. Byxor. Byxor. Katt. Katt. Steg. Steg. Kör. Kör.
Myra. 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 Betala. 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 Mormor. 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 Brun. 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 Sjuksköterska. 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 Djur. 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 Grön. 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 Skjorta. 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 Mynt. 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 Nu. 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 Myra. Myra. Betala. Betala. Mormor. Mormor. Brun. Brun. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Djur. Djur. Grön. Grön. Skjorta. Skjorta. Mynt. Mynt. Nu. Nu. Hoppas. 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 Öga. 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 Skära. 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 Springa. Springa. Springa.
Springa. Fisk. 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 Förmögenhet. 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 Kock. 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 Sätta. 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 Borsta. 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 Bra. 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 Hoppas. Hoppas. Öga. Öga. Skära. Skära. Springa. Springa. Fisk. Fisk. Förmögenhet. Förmögenhet. Kock. Kock. Sätta. Sätta. Borsta. Borsta. Bra. Bra. Trädgård. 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 Öra. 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 Bro. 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 Häst. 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 Jaga. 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 Leva. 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 Kvinna. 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 Ringa. Ringa.
Ringa. Ringa. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Snabb. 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 Trädgård. Trädgård. Öra. Öra. Bro. Bro. Häst. Häst. Jaga. Jaga. Leva. Leva. Kvinna. Kvinna. Ringa. Ringa. Kolla på. Kolla på. Snabb. Snabb. Tidigt. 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 Tvätta. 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 Mun. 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 Bakåt. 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 Hemlighet. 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 Lila. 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 Passera. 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 Bröd. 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 Runt. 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 Blåsigt. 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 Tidigt. Tidigt. Tvätta. Tvätta. Mun.
Mun. Bakåt. Bakåt. Hemlighet. Hemlighet. Lila. Lila. Passera. Passera. Bröd. Bröd. Runt. Runt. Blåsigt. Blåsigt. Sluta. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Prova. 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 Så. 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 Hjälte. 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 Läsa. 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 Tumme. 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 Tala. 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 Fattig. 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 Läsa. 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 Sluta. Sluta. Använda sig av. Använda sig av. Prova. Prova. Så. Så. Hjälte. Hjälte. Läsa. Läsa. Tumme. Tumme. Tala. Tala. Fattig. Fattig. Läsa. Läsa.
Tand. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Hacka. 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 Flyga. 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 Klar. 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 Skog. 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 Skratt. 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 Nötkött. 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 Rena. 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 Baka. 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 Tand. Tand. Ring upp. Ring upp. Hacka. Hacka. Flyga. Flyga. Klar. Klar. Skog. Skog. Skratt. Skratt. Nötkött. Nötkött. Rena. Rena. Baka. Baka. Fot. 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 Förlåt. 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 Hungrig. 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 Kjol. Kjol. Kjol.
Kjol. Sylt. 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 Mage. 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 Bakom. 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 Växla. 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 Glädje. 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 Bok. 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 Fot. Fot. Förlåt. Förlåt. Hungrig. Hungrig. Kjol. Kjol. Sylt. Sylt. Mage. Mage. Bakom. Bakom. Växla. Växla. Glädje. Glädje. Bok. Bok. Ner. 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 Peppar. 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 Knä. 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 Låna. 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 Färsk. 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 Torr. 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 Examen. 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 Vilja. Vilja.
Vilja. Vilja. Arg. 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 Dansa. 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 Ner. Ner. Peppar. Peppar. Knä. Knä. Låna. Låna. Färsk. Färsk. Torr. Torr. Examen. Examen. Vilja. Vilja. Arg. Arg. Dansa. Dansa. Komma. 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 Jacka. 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 Punkt. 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 Dålig. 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 Nacke. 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 Minne. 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 Penna. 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 Post. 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 Inbjudan. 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 Bröst. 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 Komma. Komma. Jacka. Jacka. Punkt.
Punkt. Dålig. Dålig. Nacke. Nacke. Minne. Minne. Penna. Penna. Post. Post. Inbjudan. Inbjudan. Bröst. Bröst. Göra. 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 Behöver. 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 Följ. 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 Kläder. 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 Meddelande. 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 Se. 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 Potatis. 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 Vänta. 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 Älskling. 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 Rösta. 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 Göra. Göra. Behöver. Behöver. Följ. Följ. Kläder. Kläder. Meddelande. Meddelande. Se. Se. Potatis. Potatis. Vänta. Vänta. Älskling. Älskling. Rösta. Rösta.
Ön. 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 Näsa. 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 Hud. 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 Kyckling. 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 Skal. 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 Träffa. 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 Stå. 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 Bära. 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 Middag. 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 Tandläkare. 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 Ön. Ön. Näsa. Näsa. Hud. Hud. Kyckling. Kyckling. Skal. Skal. Träffa. Träffa. Stå. Stå. Bära. Bära. Middag. Middag. Tandläkare. Tandläkare. Säga. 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 Stark. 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 Stolthet. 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 Polis. Polis. Polis.
Polis. Svag. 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 Groda. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Klocka. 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 Dö. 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 Bomba. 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 Säga. Säga. Stark. Stark. Stolthet. Stolthet. Polis. Polis. Svag. Svag. Groda. Groda. Ha kvar. Ha kvar. Klocka. Klocka. Dö. Dö. Bomba. Bomba. Väder. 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 Svart. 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 Dyr. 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 Klocka. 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 Linjal. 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 Kall. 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 Vakt. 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 Dra. Dra.
Dra. Dra. Tror. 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 Gul. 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 Väder. Väder. Svart. Svart. Dyr. Dyr. Plocka. Plocka. Linjal. Linjal. Kall. Kall. Vakt. Vakt. Dra. Dra. Tror. Tror. Gul. Gul. Moster. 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 Bild. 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 Seger. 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 Lejon. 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 Små. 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 Ung. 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 Kök. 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 Bära. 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 Lära. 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 Innan. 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 Moster. Moster. Bild. Bild. Seger.
Seger. Lejon. Lejon. Små. Små. Ung. Ung. Kök. Kök. Bära. Bära. Lära. Lära. Innan. Innan. Hål. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Snabbt. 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 Mänsklig. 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 Ge. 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 Ensam. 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 Törstig. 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 Axel. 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 Levande. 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 Ben. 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 Hål. Hål. Tvärs över. Tvärs över. Snabbt. Snabbt. Mänsklig. Mänsklig. Ge. Ge. Ensam. Ensam. Törstig. Törstig. Axel. Axel. Levande. Levande. Ben. Ben.
Tunn. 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 Gå. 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 Våt. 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 Stövlar. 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 Förstå. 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 Studerande. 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 Billig. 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 Mus. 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 Fylla. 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 Anteckningsbok. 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 Tunn. Tunn. Gå. Gå. Våt. Våt. Stövlar. Stövlar. Förstå. Förstå. Studerande. Studerande. Billig. Billig. Mus. Mus. Fylla. Fylla. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Läkare. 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 Dal. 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 Håll. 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 Stor. Stor. Stor.
Stor. I. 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 Vild. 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 Kanin. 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 Gråta. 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 Skede. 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 Svår. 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 Läkare. Läkare. Dal. Dal. Håll. Håll. Stor. Stor. I. I. Vild. Vild. Kanin. Kanin. Gråta. Gråta. Skede. Skede. Svår. Svår. Färg. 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 Mor. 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 Arm. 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 Botten. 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 Flytta. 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 Bra. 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 Armbåge. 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 Rök. Rök.
Rök. Rök. Kärlek. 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 Av. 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 Färg. Färg. Mor. Mor. Arm. Arm. Botten. Botten. Flytta. Flytta. Bra. Bra. Armbåge. Armbåge. Rök. Rök. Kärlek. Kärlek. Av. Av. Steka. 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 Igen. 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 Köpa. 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 Blod. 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 Beröm. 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 Tillsammans. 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 Döda. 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 Kust. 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 Skriva. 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 Frånvarande. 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 Steka. Steka. Igen. Igen. Köpa.
Köpa. Blod. Blod. Beröm. Beröm. Tillsammans. Tillsammans. Döda. Döda. Kust. Kust. Skriva. Skriva. Frånvarande. Frånvarande. Suddgummi. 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 Tillbaka. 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 Prata. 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 Mygga. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Ledsen. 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 Blå. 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 Väska. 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 Hjälp. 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 Hård. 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 Suddgummi. Suddgummi. Tillbaka. Tillbaka. Prata. Prata. Mygga. Mygga. Tycka om. Tycka om. Ledsen. Ledsen. Blå. Blå. Väska. Väska. Hjälp. Hjälp. Hård. Hård.
Göra. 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 Strumpor. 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 Mode. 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 Molning. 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 Cykel. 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 Ursäkt. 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 Studie. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Godis. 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 Gryta. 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 Göra. Göra. Strumpor. Strumpor. Mode. Mode. Molning. Molning. Cykel. Cykel. Ursäkt. Ursäkt. Studie. Studie. Gifta sig. Gifta sig. Godis. Godis. Gryta. Gryta. Höger. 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 Hoppa. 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 Dryck. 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 Stol. Stol. Stol.
Stol. Vatten. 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 Oroa. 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 Tärningar. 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 Brandman. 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 Ton. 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 Fånga. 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 Höger. Höger. Hoppa. Hoppa. Dryck. Dryck. Stol. Stol. Vatten. Vatten. Oroa. Oroa. Tärningar. Tärningar. Brandman. Brandman. Ton. Ton. Fånga. Fånga. Avsluta. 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 Falla. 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 Tryck. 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 Tjock. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Närvarande. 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 Drake. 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 Frukost. Frukost.
Frukost. Frukost. Växa. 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 Fotboll. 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 Avsluta. Avsluta. Falla. Falla. Tryck. Tryck. Tjock. Tjock. Stanna kvar. Stanna kvar. Närvarande. Närvarande. Drake. Drake. Frukost. Frukost. Växa. Växa. Fotboll. Fotboll. Tallrik. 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 Sälja. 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 Måla. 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 Får. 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 B. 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 Gym. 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 Vän. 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 Blomma. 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 Mat. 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 Varm. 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 Tallrik. Tallrik. Sälja. Sälja. Måla.
Måla. Får. Får. B. B. Gym. Gym. Vän. Vän. Blomma. Blomma. Mat. Mat. Varm. Varm. Gammal. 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 Dröm. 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 Både. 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 Skicka. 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 Resa. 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 Ris. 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 Fröken. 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 Sur. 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 Promenad. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Gammal. Gammal. Dröm. Dröm. Både. Både. Skicka. Skicka. Resa. Resa. Ris. Ris. Fröken. Fröken. Sur. Sur. Promenad. Promenad. Skaffa sig. Skaffa sig.
Lång. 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 Låg. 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 Vegetabiliska. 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 Anlända. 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 Ny. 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 Ut. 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 Anka. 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 Galen. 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 Barberar. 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 Elefant. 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 Lång. Lång. Låg. Låg. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Anlända. Anlända. Ny. Ny. Ut. Ut. Anka. Anka. Galen. Galen. Barberar. Barberar. Elefant. Elefant.